Halleluiah. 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 Projector tungah lai sim ni maw? He's not here ci ni leh. He's not here. Amah hih lai om lo hi. Ci uh, amah hih lai om lo hi. But he is risen. Ahi zongin amah thokik khin hi. Tua thokik Jesu minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Jesu in ah, kei hong um mi peuhmah a si hangin nungta kik ding hi ci. Amen. Te naute, ni khat ni ciang leitung mihing khempeuh sih ding Pasian kamciam hi a, ahi zongin a tapa Jesu a um mi khempeuh a si hangin nungta kik ding hi. Amen. Amen. Tua Pasian kammal khutbetna tawh muak zeizah ding hi hang te naute. Thawhkikna om kei leh eite upna, eite lametna in a mawkna hi hi. Tua man tuni in ah thawhkik ni zingsang hun in ah a biakbuk hong zuan a mi siangthote a koma peuh ahi zongin ah online pan hong kikhawm koma peuh Topa a thakin ah tua thawhkik thupha hong pia ta hen. Amen. Tu zingsang in ah zing tungtung ah ot ngawp zong lem tak lo ciang Bible study dan pai nuam hang maw? Ena, na phone te uh na hong un a, Lai Siangtho bute na hong un a, iPad na hong un a, suakta takin ah tuni in ah en kawm in ah dai takin ah i Topa kammal lo ngaikhawm ding a. Marku a lian 16. Marku a lian 16na a vekpi in ah tuni in ah lungngai khawm ding hiang. I vekpi in maw, phone sungah Lai Siangtho a nei lo om lo sam ding i ciang maw, i vekpi man hong tangtang ni in ah. A laibu ngiat ah, i Lai Siangtho bu ngiat ah i puak leh zong hoih. Ken kong sim ding a, no na en ding hi uh teh maw. A hen na lut suk kei uh na maw. Marku, Marka lian 16 a neu 1na. Sabbath ni a bei khit ciangin Magdala khuami Mary, James nu Mary le Salome te in Jesu luang a va zut nadingun paknamtui a va lei uh hi. Jesu luang a va zut nadingun paknamtui a va lei uh hi. Sabbath ni bei khin ci. Sabbath ni bei khin cih pen nitak bang hun dong ei a, nitum khit maw, nitum khit hi na, Sani ni, nitak nitum khit hi. Nipi ni zingsang tung nisuah phetin hanah a pai uh hi. A zing ciang Nipi ni, ahih kei leh ni sagih lakah ni masa pen ni zingsang tung nisuah phetin hanah a pai uh hi. A neu 3na, amaute khat le khat kikum uh a, han kongvang hukna suangtum kuan hong likkhiatsak ding ahi hiam a ci uh hi. A pai kawmin ah numei bangzah hiam? Numei thum. Han kongvang hukna suangtum kuan hong likkhiatsak ding ahi hiam a ci uh hi. A neu 4na, tua laitakin a khuadak uh leh a suangtum a kilikkhia khinsa in a mu uh hi. Tua suangtum a gol mahmah khat ahi hi. Tua han kongvang hukna suangtum pen a gol mahmah pasal tengteng tenah tua hu inah Roma galkap tenah tazeih khat hi, seal khat uh hi. Pilat mangpa inah order pia hi. Siampite le laitheite inah, hih mipa inah a dam lai inah ka thokik ding hi ci. Genkhol ahih manin ci, ci ciat hi. Gen ngei ahih manin ah a nungzuite inah zan kalin, ahih kei leh ei theih loh kalin ah a luang gu inah thokik hi cin hong khemkha in cin ah, cin ah Pilat mangpa kiangah huhna ngenin Pilat mangpan thu pia in Rome ah, Rome galkapte in pasal tingting tenah tua sungah kong vang kuamah i sawnkhiat theih loh ding ahi in, tazeih khat inah muanhuai takinah koih uh hi. Lai Siangtho sungah i gensa, i simsa, i theihsa mah banginah nungzuite bangin phawk lo bilbelin ahi hang a encik, a nung a zui tiuteu, a mawhna ding a kan den tenah na na phawk mawk ahi ve. Hih mipa inah a nuntak lai inah a thawhkik ding thu gen hi. Tua ahih maninah a nungzuite inah zuau thu gen kha leh cikkik bilbel uh inah, tua banginah mihing lam pan muanhuai tak dinah tua suangtumpi tawh hucip inah tazeih dong, tazeih maw, ciaptehna koih phit pe tua pen a sih khit ciang maw, tua Pilat mangpa i sawlna banginah, tua banginah na sem uh hi. A neu ngana en leng han sungah a lut uh leh a taklam pang uh ah puanpak a silh tangval khat a tum uh a, lamdang sa in a lau uh hi. Han sungah a lut uh leh cih cianginah ei Kawlgam lam khawnga, ahih kei leh hih US khawnga hante en le hang pen a siluang i a kul guan khop nading ciang bek a ta in a kibawl hi. Ahi zong Judah mite inah han a bawl uh cianginah en leng hih sungah hih pen Jesu a luang a kivuina mun hi inah, a sungah lut le hang mi 10 bang kita thei hi. Mi 10 bang kita inah, US i tun tak cianga toilet pen bang kici a, restroom kici inah, tawlngak hithiat nading munah a kibawl hi zen i hong pai nangawn maw. Tua dan mah Judah mite in han a bawl tak cianga a siluang guan khop nading ciang beka bawl lo inah, a zai taka na na bawl inah mi 10 bang kihen hi leng mi 10 bang a kihen thei. Ahi zonginah ko ka lut laitakinah mi nga ciang lut khat in hong lutsak inah, tua pen a luang kikoihna mun i a pa mah mun awng lai hi cih tua hong theisak nuam ing. Tua ahih maninah han sungah a lut uh leh a taklam pangah ci mawk hi. Puanpak a silh tangval khat a tum uh a, lamdang sa in a lau uh hi ci. Tua tangvalpa in lamdang sa kei un. Singlamteh tung a kithat Nazareth khuami Jesu na zong uh hi. Amah kithosak kik khin a. Amen. Hehpihna tawh zui ve ua. Kithosak kik khin a. Kithosak kik khin a. Jesu amah le amah a tho tawm hi loin kithosak kik khin. Sangin ka lainah passive voice i ci, a thosak kik om cihna hi. Amah kithosak kik khin a, hih lai-ah om nawn lo hi. Amah a kisialna mun hong en un. Tua ahih manin a luang kisialna mun ngei tengah vantungmi ahi zongin a tua nupi thumte an om in, en un, a kisialna mun hong en un. Amah kithosak kik khin hi, ci-in ah tua numei thumte in ah Jesu a kisialna mun hong en un ci-in ah na na lak uh hi. Tu-in pai unla Peter le Jesu nungzui dangte kiangah hih thu va gen un, note tungah kong gensa, hong gensa bangin Galilee gam amaute mai-ah pai hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi, ci hi, ci un, ci un a ci hi. Note pai unla Peter le Jesu nungzui dangte kiangah hih thu va gen un. Jesu om nawn lo hi, Jesu thokik hi, a mai lai om nawn lo hi, kithosak kik khin ta hi. Note tungah hong gensa bangin Galilee gam amaute mai-ah pai hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi, ci hi, ci un, a ci hi. Amaute in lamdang sa-in lau uh ahih manin han panin taisuak pah uh a, kuamah dang kiangah hih thu gen lo uh hi. A neu 9-na, sihna panin Jesu a kithawhkik khit ciangin ama sung panin dawi sagih a hawlkhiatna Magdala khuami Mary tungah Nipi ni zingsang tungin kilang masa hi. Jesu a thawhkik zawh mi khat tungah na kilang masa in, tua in ah Magdala khuami Mary. Mary tangthu en lehang, ama sung panin dawi sagih a hawlkhiatna, ama sung pan dawi sagih kihawlkhia, suahtakna ngah, Jesu um, Jesu sang ahih manin ah Mary in ah a kibawlsiat hun, a luang a kisialna mun dong va zui teuteu. Jesu nung, ama lam panin a en lehang, a kibawlsiatna, a kivuina luang, a kivuina dong va zui teuteu. Hih sungah en lehang, paknamtui va zong lai, paknamtui va lei lai. Jesu in damna pia bek tham lo in ah, suahtakna, kha suahtakna pia ahih manin ah, zui teuteu, zui teuteu. Mihing lam panin lehang, lamet om nawn khol lo hi. Kibawlsia hi ta. Kisat cuk, kisat tuk, cil kiphih. Khatvei lah Caiaphas, khatvei lah Pilat mangpa kiangah, khatvei lah Roman galkapte na bawlsia. Ahi hang, aman zui teuteu, zui teuteu in ah, Magdala khuami Mary i inn pen tuni ciang dong Israel ten ah liantakin ah kem in ah, tuma kum 2000 lai-a thupiang hi napi in ah, a inn pen Magdala khua bup ah a dang tuamtuamte kikem lo in ah, hih Mary inn pen nailang sung bang ka va en uh a, a tangthu teng en in ah, aw, hih Magdala khuami Mary, Jesu tawh a kimu masa pen nu, hih zah dong in ah amau na na thupi bawl in ah, na na pahtawi bawl in ah, hih bangin a inn siang ngen lehang, leitang zong tam awng nawn het lo napi in ah, ahi hang tua mun pen limtakin ah na na kepsak uh hi. Tua nu zong hong pai-in a dahkapin a om Jesu luang lawmluite kiangah hih thu a va gen hi. Ahi zongin Jesu nuntakna thu le tua nu mahmah in a muh khitna thu a genna a zak uh ciangin a thugen um zo lo uh hi, ci. Judah hun lai, Judah mite pen theihsa mah bang, numei le naupang peuhmah mimal kisimna ah zong kisim lo, kihel lo ahih manin ah numei khat i thugen pen um lo hi. Marku, Mate, Luka, Johan sungah Jesu thawhkikna thu tampi tak kigen in ah, khat in ah amau view tek pan gen in ah, a li in ah en leng kicing mahmah hi. Tua numeite nungzui dangte kiangah hih thu thupuak dingin a pai laitakin ah galkap, hih khancing galkapte in ah khua sungah lut in ah thupiangte a gen uh ciangin siampite in ah, oh, Pilat mangpa ko a lungkim theihtheih nading ah na na genpih nung in ah, zan laitak in ah a nungzuite hong pai in ah a luang gukhia uh hi, ci un ci in ah golhguk na na pia hi. Tuni ciang dong Jesu thokik lo hi ci in ah leitungah upkhelhna, uplahna, uplohna thu omna pen sum hang na na hi nginge hi. Peter le John zong thakhat in ah hong tai in ah nupite a genna a zak tak ciangin hong tai in ah, ei tu leh bangmah na na om lo takpi mah in ah, hih mun santakah numei dangte in thakhat in tai napi in ah, Mary in pen khan ah na na om lai-in Jesu pen as like a gardener, huan cing nasem dan in ah, huan cing nasem dan in ah a mel hong kibawl in ah, Mary in a dot tak ciangin ah Jesu in damtakin ah na na dawng hiathiat in, tua tak ciangin ah thakhat thu in a kha mit kimu in, a kihong in ah Jesu ahih lam thei hi. Tua tak ciangin ah khuapi panin khuaneu ah nungzui nihte a pai laitakun amaute tungah a mel tuam khatin Jesu kilang hi ci. Jerusalem panin ah tai 7 lam, tai 7 bang a gamla Emmaus khua lam manawh in ah nungzuite nih pai in ah tua sungah Jesu pen as like a traveler, khualzin mi danin ah kinei in ah a mel tua danin ah kisel in ah Jesu lamdung tengah hong kihoho in, hong kihoho in ah i theihsa mah bangin an a nek laitakun Jesu in ah a kha mit uh honsak in ah Jesu ahih lam thei uh hi. Hihte gel zong kileh kikin a lawm dangte uh kiangah gen uh a, ahi zongin amau thugen na um lo uh hi. Nungzui dangte zong um lo. Tua khit ciangin a tawpna an a nek laitakun nungzui 11-te mahmah kiangah a kilang hi. A kithawhkiksak laitakin khit ciangin amah a mu mite thugen um lo uh ahih manin a lungkhauhna uh le a uplohna uh hangin amaute a tai hi. Hih sungah a huampi a genna in Matthai laibu sung en lehang Jesu a nungzuite kiangah a kilak laitakin ah 11 hi lo in ah 10 pha uh hi. Judas Iskariot pen i theihsa mah bangin ah amah le amah kingui awk khin. Tua laitakin ah Thomas na na om lo cih ciat hi. Thomas a om kik hun tak ciang Jesu khatvei hong kilang kik in ah amaute lungkhauhna uh le a uplohna hangin Jesu in a tai hi ci. Hong en un, ka liamma hong vel un. Ka liamma hong vel un. Tua tak ciang, aw, ci panin ah nungzuite in um pan uh hi. A um nading uh in ah koi, ngasa kan keu khat peuh, nek theih ding khat peuh na nei uh hiam ci, ngasa kan keu khat ne in ah tua Jesu in a thokik takpi ahihna na na um pan hi. Tua khit ciangin amaute tungah leitung khempeuh ah note pai kawikawi in ah mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. Amen. Te naute, Jesu in a nungzuite kiangah note pai kawikawi in ah leitung khempeuh ah note pai kawikawi in ah mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un ci-in ah thakhat in ah Jesu in ah na na hilh pah hi. A neu 16-na, lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhmah hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhmah in mawhsakna thuak ding uh hi. Hih mun sandan pawlkhatte in ah lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhmah cih tak ciangin ah, Jesu umin tui kiphumna a nihna a kihel leh bek hotkhiatna kingah ding hi ci-in ah sang uh hi. Ahi zongin ah, Mang Lai Siangtho khawng, Greek khawng, Kawl Lai Siangtho khawng en lehang, Jesu umin believe and baptize ci. Jesu umin a tua khit ciang tui kiphum ding cihna hi in ah, a nih a kigawm ciang hotkhiatna ngah pan bek cihna hi lo hi. Ahi hang Jesu a um mi khat pen tui kiphum pelmawh ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in zong vaikhak hi. Tui kiphum tak ciang Jesu tawh sikhawm, kivuikhawm, tui sung pan i thawhkik tak ciangin ah amah tawh thokik khawm cih limlahna le Jesu nungzui hihna tua a hong gen nuam ahi hi. Hih tawh kisai in ah neucik khat a kician zaw deuh in ah gen beh lai hi leng. Jesu in ah Jesu in ah amah mah in tui na phum lo hi. Sawltak Paul in zong mi khat bek mah tui na na phum in ah, kei tui phum ding in ah hong kisawl hi lo hi. Lungdamna thu. A taktak sawltakte nungzuite i gen lungdamna thu in ah, Jesu pen sihna panin ah thokik hi. Amah a um mi khempeuh a si hangin nungta kik ding hi ci. Lungdamna thu mah a bulphuh pen uh ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu i up man bekin, upna bek tawh Pasian kilungkimsakin, i up manin nuntak tawntungna ngah cih pen Thuciam Thak hunah mun 100 le mun 50 bangah na kigelh hi. A um lo mi peuhmah in mawhsakna thuak ding uh hi. Mawhsakna, thukhenna thuak dingte kuate hiam cih leh, a lian a kang tokhom mai-a thukhenna thuakin tawntung hell meilipi sungah a kilawnsuk dingte ahi uh hi. Tua ahih manin ah hih mun santakah mi tampi takte in ah na na telkhial uh hi ci-in ah gen nuam hi ing. A neu 17 in ah, a um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keimah hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Jesu a um mite tungah hih vangliatna lim kipia. Keima min hangin dawite hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Gul a lawn uh hangin bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn hangun bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, cinate dam ding uh hi, a ci hi. Dawi hawlkhiat theihna pen Jesu nungzuite kiang a genna. Sawltak a lian 8 a neu 7, a lian 16 a neu 18. Sawltak a lian 19 a neu 11 panin ah 16na sungah na na tangtung in ah, sawltakte in dawi hawlkhia uh hi. Tua tak ciang pau lamdang pauna. Pentecost ni Jesu a thawhkik zo ni 50 a cin ni in ah, upper room ah nungzuite biakpiakna a neih laitak un ah, Kha Siangtho hong kibua in ah, tua sungah mun tuamtuam pana biakna pawi simah hong pai, gam tuamtuam pana, pau nam tuamtuam pana hong paite khempeuh in Amau pau ciat tawh za uh a, nungzuite ahih leh amau hih Jesu hong thawhkikna thu amau pau tawh gen ziahziah in, ahi zongin a za mi khempeuhte amau kam ciat, amau awkaih ciat, tulai pau leh amau gam pau ciat tawh za uh in ah, pau dang, pau tuamtuam na na pau uh hi. Sawltak a lian 2 neu 4 pan 11, Sawltak a lian 10 neu 46, 29, 6na cih danin ah, tua danin ah na na tangtung hi. Gulgu neite in ah hong tuk hangin bangmah na ci kei ding uh hi, ci Sawltak a lian 28 a neu 5na na na tangtung hi. Gutui na dawn uh hangin ah na si kei ding uh hi, bangmah na ci kei ding uh hi, ci Johan le Barnabas tungah na na tangtung hi. Mi pawlkhatte Lai Siangtho in ah, note in gutui na dawn uh hangin bangmah na ci kei ding uh hi, ci in ah, i dawn vat khak leh lauhuai mahmah hi, te naute. 1996 kum in ah Tawng Korea thupiang bang om hiam cih leh, hih mun san deihtakin ah bulphuh lua ahih manin ah, thungetna mual ah kal khat pikpek prayer mawng teng a thu ngen in ah, thu ngen in ah hong ciah uh ciangah Gang River a cih, tua gunpi, Seoul khuapi ngei ah gunpi khang ngai ciangin ah gun kikan zo nawn lo. Kikan zo nawn lo ahih manin ah Jesu i up leh, Jesu bangin ah tui tungah pai lehang kipai thei ding hi, ci-in ah hih Lai Siangtho sim in ah tui tung a gapsuk leh tui kia in ah mi tampi tak si lo hi. Hih mun santakah Jesu in a nungzuite kiangah a vaikhakna thu Sawltak Lai Siangtho sungah tangtung khin hi. Cinate tungah na khut uh nga le uh cin dam ding hi, cih zong Sawltak a lian 3 neu 7, 19 neu 11, 28 a neu 8, 9 na tangtung in ah, nungzuite i cih zong, sawltakte i cih zong, khut nga in ah, cinate tungah khut nga in damna ngah uh hi. Tun tak ciang mi tampi takte in ah mi thu ngetsak le khut nga pahpah hi. Sawltak Paul in limtakin na gen hi. Mi tungah khut ngak ding na zangkhai ngaihsut kei un. Note tungah cina khat na om leh siate sam un a, teno siamiak uh khawi uh ei, ci hi. Zolai Siangtho sung upate sam un a cih tak ciangin ah, ei mi sungah upkhelhna zong tampi tak om in ci ciat hi na. Manglai Siangtho sung elders ci hi. Elders cihte pen pawlpi kem siate hi. Tua ahih manin ah khut ngakna thungetsakna, cinate tungah thungetsakna i ci in ah, a kidop huai veve leh sawltak Paul in ah, note in ah khut ngakna pen na na zangkhai ngaihsun, na na ol ngaihsut ziauziau kei un, ci-in ah sawltak Paul in ah limtakin na gen hi. Hih mun santakah i gen nop thu hi in ah, Marku lai, hih sawltakte hun laitakin ah, i Lai Siangtho pen Thuciam Lui ciang bek om in, Mangmuhna bu dong, Mangmuhna laibu dong kizo nai lo hi. Tua ahih manin ah hih Jesu in sawltakte nungzuite kiang a gen thu in ah, amau sawltakte hun a ding a gen nopna na na hi in ah, Sawltak laibu sungah na na tangtung khin hi. Tua banah i phawk ngingei dingin ah, Marku in ah, hih na lamdangte pen kizom in ah piang nawn lo ding hi cihna zong om tuan sam lo hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah a nungzuite kiangah a kamvaikhak thute pen a mal a mal lian a siksan in ah i hih khak leh zong a lauhuai veve. Gentehna in ah, Jesu in ah Jerusalem nupite kiangah a kamvai khak pen AD 70 kum in ah na tangtung khin hi. Tua pen na tangtung lai ding khawng a i ngaihsutsut khak le zong cih dan in ah, Lai Siangtho sung en leng, kamsang Jeremiah te, Isaiah hunte hun lai-a a kigen thu, tua le Daniel mangmuhna cihte pawl, van thak le lei thak, kum 1000 manna kipan mailamah hong piang ding thu a genkholhna zong na na om hi, a tangtung nai lo zong om in ah. Ahi zongin ah ama hun a kigen thute a tangtung khin zong om in, hihte pawl pen Lai Siangtho in a gen mah bang hih thu ah pilna kisam hi a cih den thapai pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah hih Jesu in sawltakte tungah kamvai khakna thute, tun tak ciangin ah Jesu, Pasian na lamdang bawl, Pasian nasepna om nawn lo hi cih a gen nuam ka hi peuhmah kei a. Ahi zongin Jesu in ah na lamdang a kingetna hun khempeuh ah na lamdang na bawl pahpah lo hi. Aman a sep nop hun a sem hi. Sem thei lo hi lo, sem thei hi. Tuni dong sem hi. A tawntungin ah van le lei a piangsak Pa Pasian vangliatna pen khawl hun nei lo hi. A kisap hunhun ah, aman a hihna a lahnop hunhun ah aman lak hi. Upna tawh i kalsuan ding, upna tawh i sep ding, i upna tantan Jesu in ah na bang, bang na gen in, keima sep sangin ah a lianzaw na lamdang na bawl thei ding uh hi ci hi. I phawk ngingei dingah Daniel te lawmta in bang ci hiam leh, kote Pasian in, kote neih Pasian, kote hong honkhia ding hi. Ahi zongin a zenzen in hong hot kei a leh zong, hong hotkhiat kei leh zong, nangma bawl milim mai-ah ka kun kei ding uh a, ka Pasian mah ka bia veve ding uh hi ci. Upna i cih pen tua ahi hi, ute naute. Bang hang hiam cih leh Pasian na lamdang bawl ding pen by force tawh, aana tawh, Topa hih damsak takpi in, hih piangsak takpi in cih theih lo hi. Pasian a sep nop le sem. Aman kitangsam a sak banga Pasian a sem hi. Ci-in ah hih mun santakah tawm behlap nuam hi hang. Tua bangin Topa Jesu in amaute tungah thu a gen khit ciangin vantungah kilato in Pasian taklamah a tu hi. Pasian taklamah a tu hi ci. Te naute, nungzuite mah in zong gen ei. Stephen a kithah, that ding a suang tawh kiden khit tak ciangin ah, aman hun tawmcik khat ngenin tua sungah vantung lam ngai-in ah dakto leh Pasian taklamah Topa Jesu na na mu hi. Johan, Mangmuhna laibu a gelh Johan in zong na na mu hi. Sawltak Paul in mah Damascus khua thu-um mite bawlsia ding a pai laitakin ah Jesu na na mu hi. Jesu a nungzuite tungah kilang. Ni 40 sungin ah Galilee gamah zong vak in ah, tukim tengah vak in ah, mi 500 valte tungah zong Jesu na kilang hi. A tawpna ah keima tungah zong kilang hi ci-in ah sawltak Paul in na gen hi. Jesu van a kah khit tak, van a kah ma a thawhkik khit tak ciangin ah, a nungzuite tawh a sun a zanin kizui nawn lo ahih manin ah, Peter mah makai in ah, Tiberias tuipi gei-ah pai, nga beng din pai kik in ah, Jesu in ah, "Aw, a bangci liak luak no a, kong vaikhaksa, kong hilh thute hih zahta tam bang dia, na na zui pah lo bang dia, na sep na kipan pah lo bang dia, na na cing pah lo no a," ci-in na tai bawl lo in ah, tamtakin na na hopih hiathiat hi. Te naute, leitungah mi tampi takte in Khristian hi napi in ah thawhkikna thu a um lo zong om in ah, Jesu i up manin hotkhiatna bucing kingah cih pen a um zo lo, a sang zo lo zong om in ah, tua mah ahih kei leh ci ahi zongin ah, gamtatna mah a pha zek kei leh ci ahi zong, pawlkhatte leuleu in ah hehpihna thu ultungsak lua leuleu in, a diakdiak in ah hih ei Khristian sungah Lutheran pawlpite bang pen upna tawh hotkhiatna ngah cih pen sang zo lo in ah, Pasian hong hehpihna hang bek hi. Hotkhiatna ngah nadingin upna a nei zo kua om zo na hi uh hiam? Ci kik bilbel uh hi. Bang bai zong Lai Siangtho in ah, Pasian kammal in ah, a Tapa Jesu a um mite hotkhiatna ngah hi ci Lai Siangtho gen a, min tuni in ah, te naute, Jesus is not dead. Jesu a si hi lo hi. He is alive. Amah nungta hi. But Jesus died on the cross because of our sins. Because of you and me. Eite mawhna tangin Jesu a si hi in ah, nang le kei mawhna tang Jesu in sihna thuak in, sihna in len zo lo in ah, Lai Siangtho a genkholh mah bangin ah, ni thum ni ciangin ah Jesu thokik hi. Amah a um mi khempeuh, a um mi peuhmah a si hangin nungta kik ding hi. Te naute, tuni i dawn Jesu thawhkikna thu leitungah mi tampi takte in ah um zo lo in, bang hang hiam cih leh, it's against the nature, it's against the law of nature. Pasian in ah a Tapa Jesu a genkholhna om mah bangin ah, a hun a cin ciang, a ni a cin ciangin thosak kik hi. Leitungah mi khempeuh si, ulian mangpi zong si, kumpite zong si, siavuanpite zong si, nautangte zong si, khutdawh ngente zong si, mizawng daipamte zong si, a hiang kuamah thokik lo. Tua ahih manin mite in a khuak uh tawh na sem, a khuak uh tawh na sem, khuak uh tawh ngaihsun. Pawlkhatte leitung pilna lam ultungsak in, "Can you prove it? Can you prove it? Do you have any evidence?" ci. No evidence, a thauhtha na prove thei ding hiam ci. Prove thei ding hiam ci. Pasian om na ci na prove thei ding hiam ci. Tua leh om lo ci na prove thei hiam ci. No ci veve. Amau le amau kitukalh le. Ahi na. Ahi zongin ah Pasian om ahih lam pen nisim i nuntakna, amah a zong mite, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi ci Lai Siangtho ci man dua hi, ute naute. Tua ahih manin ah tanglai a sawltak, kamsangte genkholhna tampi tak tangtungin Jesu a sih ding, a kibawlsiat ding, a thawhkik dingte genkholhsa vive in, amah mah in zong hih leitungah kum 30 hong vak lai in ah ama thuak ding, ama tuahkhak ding thu teng hong genkhol khin in ah, tua mah bangin Jesu mahmah hong gente ahi zongin, kamsangte gen ahi zongin ah, sawltakte gen ahi zong, Mangmupa Johan i a gen thute khempeuh pen Pasian humop, Pasian kammal ahi mah bangin, ni khat ni ciang hong tangtung nai lote pen hong tangtung ding hi ci-in en um hi hang, ute naute. Tua ahih manin tuni dong Jesu nungta hi. Kuakuan bangmah gen zongin ah Jesu pen sihna zo in thokik hi. I vekpi in dingto in ah ki-apna thungetkhopna khat nei khawm ding hi hang. No i suahtak dandan Topa kiangah ki-apna, Topa mai-ah ki-apna na nei un. Aw, gingsak nuamte gingsak in ah, daitak in ah thu a ngen nuamte, te naute, hih thu pen Leitung tawmvei i nuntak sung thu hi peuhmah lo in ah, ciamnuihna zong hi loin, gualnopna thu zong hi lo in ah, ni khat ni ciang leitungah i pian mi khempeuh a si ding hi hang a, ahi zongin i Topa Jesu sihna in len zo lo in ah a hin kik mah bangin, amah a um mi khempeuh a si hangin nungta kik ding hi. Tunin Jesu na up leh, tunin Jesu ka up leh, ama thawhkik bangin ah a thokik ding ka hi hi, ci-in ah, tuni-in ah ei le ei kidong kik in, ei le ei tha la kik ni, ute naute. Sawltakte in, nungzuite in ah Jesu thu a teci panna in ah thudang hi loin Jesu sihna panin thokik hi cih a gen ahi hi. Note pai kawikawi in ah mi khempeuh tungah lungdamna thu na tangko un ci hi. Tuni-in ah i gen ding lungdamna thu in ah Jesu a um mi khempeuh a si hangin nungta kik ding hi ci. Nungta Pasian, lungdam ung ei. Tuni-in ka Topa Jesu thawhkik ni zingsang hun nuam tak khat nong ngah khawmsak a, Pa Pasian, Jesu a um mi khempeuh a si hangin nungta kik ding hi ci-in ah na kammal tungtawnin ah Topa nangman tha nong pia a, nong phawksak kik a, ka lung uh dam mahmah hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang a hi ta hen. Na Tapa Jesu ka up man un ah Topa aw, nungta kik ding cih lametna a neite ka hi uh a, tua lametna in ah, lametna mawkmawk kote ngaihsut tawm thu hi loin, ka Topa Jesu mahmah in hong sialsak lametna ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah a thokik Jesu, nang na thawhkik manin ah lungdam kong ko uh hi. Nangma thawhkikna in kote lametna bucing nong ngahsak a, Pa Pasian aw, hih thawhkikna thu a um nai lo, a sang zo nai lo leitungah mi tampi tak om hi. Amaute nang hehpihna bucing na na ngahsak in ah, tuni-in kote sep ding, kote gen ding thu in ah Jesu a um mi khempeuh si hangin nungta kik ding hi cih nangma kammal mite tungah a hawm zo, a gen zote hong suaksak ta in. Zing hunte nuamtak nong zawhsak manin lungdam ung. Ka neih lai uh sun hun nitak hunte khempeuh nangma ompihna hong ngah kiksak ta in. Tuni nek ding dawn ding hong sik innkuante tungah a thokik Jesu vangliatna thupha amaute innkuan sungah hong tungsak ta in. Piakkhiatna in ah nangma zia ahih mah bangin a henin a tahtah thupha na na dim kik ta in ah, ka nek ka dawnna hang in ah nangma ompihna, nangma nong theihsak nop thute, nangma hopihna awte ka ngah semsemna hong suaksak ta in. Jesu min suangin kong kiau hing sangin Pa Pasian aw. Amen.